June second half chang da. Sorry. First half chang da. Second half ni first half ni tam me. Second half ni dai do. Chu ngua dai lo. First half chang lu de le. Second half de lo ba mi da. Longkhai versus Asalu, gu kabam pei ba. Asalu versus Longkhairam kantha kong ka. Longkhai 1. Longkhairam bau ne goal kat kai da. 0. Asalu goal kat du kai mak la rei. Kai la da, kai la da, pie bam du. Share tew ai. Pie kau cham ba.